الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Тахана цхьа жимма вайн массарна хьехар хуьлуьйтуш дистар ду вай. Адамаш и декъала хилар бохуш хӀума дац, гӀазкхийн маттара аьлча, счастье боху хӀума дац, иза лоьхуш ду-кх, массо а адамо лоьхуш ду иза. Бусулбачо, керстачо, жима, воккха, вехаш верг, къен верг, ша верг и счастье боху хӀума дезаш ву кху дуьнен чохь. И счастье бохуш долу хӀума АллахӀо дина долуш долчу хӀумангахь бен хила йиш йолуш дац иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀо Къуръан чохь боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жинаш, адамаш кхоьллина ма дац ша, боху АллахӀо, шена Ӏибадат дарний бен. Адамийн декъала хилар АллахӀо адам кхоьллина долуш долчу хӀумангахь ду. Адам декъала хилар АллахӀо адам шен дуьхьа кхоьллина долуш долчу хӀумангахь ду иза. Цу аятехь АллахӀо билгалдеш дерг хӀун ду? Ша адам кхоллар Ӏалашо оцу адамо шена Ӏибадат дар ду. ТӀаккха и бохург хӀун ду? Адамийн декъала хилар оцу Ӏибадатехь ду. Оцу Ӏибадатан хьо гена мел волу, декъаза хуьлуш ву хьо. Оцу Ӏибадатехь хьо сов мел волу, декъала хуьлуш ву хьо. Сийлахь волуш волчу АллахӀо Къуръан чохь и билгалдеш боху: «فإما يأتينكم مني هدى». Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан зуда Хьава, ялсамани чохь хӀара стом ма баа, кхин болуш болу стоьмаш берриге а баа аьлча, шайтӀано Ӏехадина, тиладина, уьш шиъ оцу дитта тӀера кхаллийтина цара шиъ. И кхаьллинчул тӀаьхьа дохкох а даьлла, шаьшшинна динарг къа дуй хиъна, АллахӀе гечдар даьхна цаьршинна, цаьршимма АллахӀа геч а дина цаьршинна. Делахь, оцу цаьршинна дина долуш долу къан последствий олу гӀазкхийн маттара, и дисина цаьршинна. А последствий хӀун ю? Ялсамани чуьра ара а даьккхина, дуьнен чу охьадаьккхина уьш. Кху дуьнен чохь кӀадло, хьагло, мацло, хало хуьлу, сингаттам хуьлу, цамгар хуьлу. И ша дерриге хуьлуш долчу дуьнен тӀе охьадаьккхина Адам, Хьава, оцу къан цаьршинна гечдина делахь. Делахь Дала охьадаьккхина ца Ӏаш, уьш охьадаьккхича боху цаьршинна: «فإما يأتينكم مني هدى». Ша шегара нийсо йоссур ю шуна боху. Дала ша шегара нийсо йоуьйтур ю шуна боху. Охьадоссийна, хӀара последствий ю шуна къан. Делахь, ша шуна нийсо йоуьйтур ю шуна боху, то есть адамашна нийсо йоуьйтур ю ша боху Дала. Периодически. Цкъа Нухь-пайхамар вогӀуьйтуш, цуьнга нийсо йоуьйтуш. ИбрахӀим-пайхамар вогӀуьйтуш, цуьнга нийсо йоуьйтуш, Ӏалайхимуссалам. Массо а цхьацца шен заманга хьаьжжина пайхамарш бохкуьйтуш, и нийсо йоуьйтуш хуьлу АллахӀо. Вайна яийтина йолуш йолу нийсо Къуръан ду. АллахӀо вайна яийтина йолуш йолу нийсо Къуръан ду. «فمن تبع هداي», цу аятехь боху Дала, оцу ша яийтина йолуш йолчу нийсонна тӀаьхьа вевзар верг мила валахь боху, цунна хӀун хир ду боху? «فلن يضل ولا يشقى». Дуьненахь тилла а лур вац иза, ша яийтина йолуш йолчу нийсонна тӀаьхьа вазахь. Я эхартахь декъаза хир вац иза боху Дала. ЮхӀу боху, юхӀу олу вай. АллахӀо боху, ша Адам, Хьава охьадоссийча, вайга массаьрга адамашка боху Дала, ша нийсо ца йоуьйтуш Ӏийр вац шуна. И нийсо Къуръан ду, Делегара, Таврат ду, Муса-пайхамарна тӀедоссийна долуш долу, Инжил ду, Ӏийса-пайхамарна тӀедоссийна долуш долу. И нийсонаш пайхамаршка хуьлу Дала вайна йовзуьйтуш, и нийсо ца йоуьйтуш Ӏийр вац ша боху АллахӀо. И нийсо хьалаьцна лелийнарг кху дуьнен чохь тилла а лур вац, я эхартахь декъаза хир вац боху. Босс-те маьӀна хӀун ду цуьнан? И нийсо хьа ца эцахь хӀун хир ду боху ду иза? Хьаэцча хир дерг ма боху цо, тилла а лур вац, декъаза хир вац. Амма и нийсо хьа ца эцахь, кху дуьнен чохь тилла а лур ву иза, кханалерчу къематдийнахь декъаза хир ву боху маьӀна ду-кх иза. Мафхумул мухалифа олу цу Ӏарбо. Цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь боху Дала: «ومن أعرض عن ذكري». Ша хьехаварх, шен нийсонах, бусалба динах букъ тоьхнарг мила валахь, боху Дала, «فإن له معيشة ضنكا», кху дуьнен чохь дуьнен дахар гаттон чохь дийр ду ша цунна, боху Дала. Адамийн дуьнен чохь дахар гаттон чохь хир ду боху. Дуьнен чохь долу дахар гаттахь хилар совнаха, кханалечу къематдийнахь хӀун дийр ду ша цунна боху? ونحشره يوم القيامة أعمى, кханалечу къематдийнахь бӀаьрзе гулвийр ву боху махьшар майданца. Уггар адаман бӀаьрса оьшуш меттиг ю иза. 50 эзар шарахь махьшар майданехь латта оьшуш волчу меттехь бӀаьрса ца гуш, бӀаьрзе хир волуш ву иза. ХӀунда? Делан динах букъ тохар бахьана долуш дуьнен чохь. Дала нийсо яийтина, и нийсо хьа ца эцна, цунна букъ тоьхна цо, цундела уггар цунна оьшучу меттехь къематдийнахь бӀаьрзе гулвеш ву АллахӀа иза. Оцу стаге ду боху: «رب لم حشرتني أعمى». Я АллахӀ, хьо уггар суна къематдийнахь суна бӀаьрса оьшучу дийнахь, со бӀаьрзе хӀунда гулви ахь со? Слепой хӀунда валий ахь со кху махьшар майдане? ХӀун динера ша? Хоттуш ву АллахӀе. «وقد كنت بصيرا». Дуьнен чохь бӀаьрса гуш ма вара ша. ТӀаккха АллахӀа жоп луш ду цунна: «كذلك أتتك آياتنا فنسيتها». Хьо дуьнен чохь волу заман чохь оха хьуна бакъо а, нийсо а яийтира, йицйира ахь, терго ца йира ахь, ши бӀаьрг ма бара ахь, хӀинца хьайн бу бохуш болу ши бӀаьрг ма бара ахь дуьнен чохь. Хьажал, хӀара нийсо ю хьуна аьлла хьайн пайхамар веача, хьаийцира ахь и нийсо? Йира ахь цунна терго? Къобалдира ахь иза? Ца дира ахь иза, боху Дала. «وكذلك اليوم تنسى», дуьнен чохь ахь и тӀе ца лацарх терра, хьа ца эцарх терра, ахь и дицдарх терра, таханлерчу дийнахь вуьцур ву хьо, боху Дала. И ша дерриге хӀунда ду? Делан динах цо букъ тохар бахьана долуш.